Siapa di sini yang sedih lihat anabulnya sakit flu nggak sembuh-sembuh? Daripada gelisah tiada akhir, mending bahagia di akhir. Yuk, sini aku kasih tahu obatnya. Remove Wellness. Yep, ini tuh obat flu dan batuk yang formulanya 10 kali lebih efektif untuk mengobati gejala flu dan batuk buat anabul kalian. Bukan cuma flu biasa, tapi flu menahun juga bisa banget pakai Remove Wellness ini. Dia juga bisa meredakan radang mata dan hidung sekaligus bisa menambah nafsu makan. Obat ini juga mengandung vitamin B1, B6, B12 serta vitamin E loh. Paket komplit nggak tuh? Cara pakainya gampang banget. Kocok dulu botolnya terus langsung tetes aja ke anabul kalian yang lagi sakit. Bisa langsung ke mulut atau bisa juga dicampur dengan makanan basah sampai sembuh. Choose order sekarang juga.